acentrafricaine kue. Mbi bara acentrafricain. Mbi yeke na gbe ti ngu Nzapa. Ni laa laso mbi ga ti sara live so spécial na ndö ti enseignement de l'histoire et de l'éveil de la conscience nationale. Li ti ala agirisa Covid-19 ape. Ange na Covid-19? Ange na coronavirus? E sara ange na ni? E ma atoli ti gbia ti kodro, e ma atoli ti OMS, e ma atoli ti akota zo ti kodro, ti awanganga, ti aministre ti santé ti monde entier. Covid-19 angba ti sara kpale na sese ti Poto, na sese ti Afrika, na sese ti Amerika, na mbage ti akodro ti aita ti Arabo, na Chine, na Japon, na Corée. Donc il faut e kpe tere ti e, parce que malade so ayeke kete malade ape. Aussi, azo mingi atokua na mbi mbeti atene me tongana nyen si mercredi lani mbi sara live pepe, mbi sara enseignement ti mbi pepe, parce que ala poser question mingi. Si mbi tene ala, mbi tene ala diko mbeti ni so mbirimbiri pepe. Mbi tene e yeke commencer travaux dirigés ni na mercredi le 26 août. Parce que aquestion so ala poser so, aquestion ni ayeke fadeso gi angangu question. Ambeni aquestion ni ayeke question technique. Ambeni ayeke hautement politique. So abesoin aussi réponse exacte. Donc ambeni aquestion na ndö ti a-ANE, ndö ti a-enrôlement, ndö ti achiffre so, il faut mbi doit titene mbi rapprocher tere ti mbi na ANE. Niveau ti ANE titene mbi wara anzoni information si mbi peut titene mbi tokua na ala. Conseil ti sécurité ti République centrafricaine so mbi yeke participer na ni so, ndali ti tënë ti Covid-19, sarango ni ayeke yoyo pepe. Donc ambeni a-information ayeke so atia mbi a-information ti ndö ti terrain. Ambeni ayeke so il faut mbi mu information fiable si fade mbi peut titene mbi kiri na ala réponse na ndö ti tënë so ala hunda oko na oko. Donc na mercredi le 26 août, fade mbi commencer ti kiri na ala poko ti réponse ti ala, na réponse na hunda so ala hunda so oko na oko na oko. Aussi, ambeni azo mingi alondo ti iri mbi na téléphone, ambeni asara na Messenger, ambeni asara na email ti hunda mbi, ala ma atene baa kuâ awara mbi, atene baa Fidèle Gouandjika akui awe. Si mbi tene na ala, mbi tene non, mbi laa mbi ngba so, ala baa mbi, mbi kpa zo ti kui laso? Non, santé ti mbi angba ngangu mingi. Mbi ngba ngangu, c'est vrai, âge ti mbi ahon na devant ngangu, mbi ayeke senior. Hein? Azo so e na ala e sara, e degaba titene e ga gbia ti kodro, mingi ti ala, ala kiri na tere ti bonganda awe. Ayeke tongana ababa ti e Patassé, ata ti e Ngumba, baba ti e Kolingba, baba ti e David Dacko, so ayeke ata ti ala. Ayeke azo so e na ala lani e yeke degaba ti gango gbia ti kodro laa. C'est vrai. E ngba ma ke li ti e ota. So ayeke Abossolo, Enoch Deran Lakoué, et puis na mbi Fidèle Gouandjika. Bon, atanga ti azo so kue actuellement so ayeke gi afini azo. Li ti angba osio, mbi girisa François Bozizé Yangouvonda. Amba ti e ni so e na ala yeke tiri lani titene e mu mbata ti gbia so laa. Donc na milieu ni ambeni aga gbia, so ayeke chance ti ala. Bon, e ngba ti tiri ti gue, mais ti mbi, mbi tene na ala, âge ti mbi ni ahon awe, mbi sara mingi awe. Mbi lingbi fadeso titene mbi za encore iri ti mbi daa ape. Mais mbi yeke ge titene mbi yeke mu wango, mbi yeke tene mbaye ti kodro ti e, et puis mbi tene titene le ti ajeunesse ti kodro ti e, le ti ala azi titene ande ayeke ala laa ala yeke mu ande commande ti kodro ni na maboko ti e. Mbi tene bien ajeune so ayeke akoli na awali. Pourquoi mbi tene ajeune? Parce que mbeni jeune so lani na 1998, parmi e angberengba so lani na 1998, lo yeke gi na 40 ans ou 39 ans, iri lo ayeke Anicet Georges Dologuélé. Ayeke azo so lani e so e yeke grand frère ti ala ti 2 ans, e baa ala na kota plaisir, e tene voilà, afini génération akomanse titene achanger angbere azo so awe. Parce que Anicet Georges Dologuélé, lo yeke brillant économiste, amu lo, lo ga ministre ti finance na régime ti MLPC so Patassé laa ayeke na li ni lani. Lo wani lo tene lo yeke MLPC ape, mais ti giri so lani so amu lo, lo yeke ministre ti finance, asara liste ti azo so kue, aparti ti ala ayeke nde nde nde, parce que na gouvernement ti Patassé lani aga ti si na temps ti aDologuélé, parce que Dologuélé aremplacer Gbêzéra-Brilla, aga fadeso agouvernement ti union nationale, agouvernement ti action, parce que tiri ahon ndö ti kodro ni lani, bera ayeke tirika lani ti mu kodro. Donc ayeke mu azo nde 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 si ayeke za na ya ti gouvernement. Fade mo yeke wara aconvention nationale, mo yeke wara ambeni a-indépendant daa so ala yeke na ya ti agouvernement so. Et puis afa ni atene baa premier ministre ni ayeke zo tongaso, parti ti lo ayeke tongaso, aministre ni afa aministre ni tout tout tout, afa ti Georges Anicet Dologuélé aza daa MLPC. Bon, fadeso lo ke ti lo awe, lo tene ti ni technocrate ni yeke MLPC ape, so ayeke problème ti lo, lo yeke na carte ni ape, c'est bon, ayeke problème ti lo laa. Mais e ga ge ndali ti tënë ti so ape. E ga ge parce que lani na 1998 lo yeke jeune. Mbi kue mbi yeke jeune, mbi ti mbi na 43 ans. Lo doit ti wara 40 ans ou je ne sais pas. AZiguélé so kue lani ayeke jeune. Encore azo so ayeke jeune ngangu mingi ayeke aDoubane. So aDoubane na mbage ti parti ti lo so ayeke parti ti ADP, PWA atokua lo na ya ti gouvernement ti a-union nationale ou gouvernement d'action pour la démocratie. Bon, nom ni ayeke daa, lo kue lo yeke gue lani na ya ti gouvernement, ala so angba gi amaseka lani. E yeke pika bravo, e tene ah, baa afini azo aga awe so ayeke ajeune laa, a-ancien asara, amu na ala chance, hein, amu na ala opportunité titene ala fa hingongo ye ti ala, parce que ala laa ala yeke mu ande kodro na poko ti e. Voilà, so ayeke nzoni mingi. Hein? Mais tongana na poko ti Dologuélé, fade e yeke wara mbeni jeune so aussi lo ga premier ministre, ayeke tongana Martin Ziguélé, so lo aussi lo yeke jeune lani, toujours dans la fleur de l'âge, dans les 44, 45. Lani so lo yeke jeune, lo yeke premier ministre. Azo mingi, aDabanga o, aBré-Maïdou o, na temps ti lani so ala aministre ti plan et coopération, ayeke ala so ala yeke ajeune. Donc laso tongana e so biri e yeke jeune, si e gue ngbii e wara âge awe, ambeni awara 60 ans, 65, 70 ans, e wara âge awe, il faut e préparer relève ti e. E laa e yeke mu ala ti za na pouvoir ape. Ayeke ala laa si ala doit titene ala tiri, ala sara kua ti ngangu, hein, ti angole titene ala arracher pouvoir. Hein? Parce que aDoubane so lani ala arracher pouvoir ape. Ayeke parti ti ala laa si amu ala, atokua ala kâ na ya ti gouvernement, parce que ususu aga, aye ti sara agouvernement d'union nationale ou gouvernement d'action pour la démocratie ou gouvernement de combat. Atokua ala kâ tokuango parce que zo so agagné élection lani ayeke Patassé, mais tongana l'heure so lo gagné awe, a-opposition ayeke li milieu ni ngbii titene ala phagocyter pouvoir ni, de manière que 5 ans ni ayo na ala mingi, il faut agi tout titene azo kue ate ye. Donc ala gi titene ala li na ya ti gouvernement ni. Mais ala yeke li na ya ti gouvernement na conviction ape. Parce que atokua ala ndali ti mbeni kpale laa si ala li na ya ti gouvernement, tongaso ayeke nga ndali ti compétence ti ala ape. Ayeke parti ti ala laa, ayeke tokua ala kâ. Tongaso atokua Doubane, atokua Brimaidu ti Convention nationale, atokua Dabanga ti je ne sais pas quel parti, wala lo yeke simple zo. Bon, ti aDolegele so, ayeke afamille. Tongana aZiguélé so ayeke afamille. Hein? Ayeke ndali ti hingango ye ti ala mbirimbiri ape, me ayeke afamille. Si Patassé na Dondon ala ma tere atene, ah, baa mbeni mara ti ala ahinga mbeti ngangu mingi, lo yeke jeune iri ti lo Dologuélé, ala mu lo si aga za premier ministre. Parce que lani so ala expérimenté na ndö ti mandat baa amarché ape, na ndö ti Koyambounou amarché ape, na ndö ti Gbezera-Bria amarché ape. Gbaa ti apremier ministre. Si aga ti si na ndö ti Dologuélé, ague agi lo gi ngo si amu lo aga ni. Après Dologuélé, ala gue ala gi famille ti ala aussi, so ayeke Martin Ziguélé, lo kue lo yeke jeune. Mais lo lutter lutter ngo ngbii si lo ga premier ministre lani ape. Acoopter lo coopter ngo so ayeke pouvoir discrétionnel ti président ti kodro ni na entourage familial atene, ah, mais après Ziguélé so baa mbeni zo ni so encore ayeke proche na e ti Ouham-Pendé laa ague amu e so, amu lo aga ni aza premier ministre. Si ala yeke sara. Donc tongana e wara chance ti so awe, e wara chance ti so awe, si e li na ya ti circuit ti pouvoir, si e hinga tënë ti pouvoir awe, asi na tour ti e fadeso il faut e gi titene e kiri na ascenseur ni na ajeune génération. Titene e mu na ala mungo gratuit ape, il faut ala combattre, ala gagner ni, si ala peut ti wara conviction, parce que ala yeke gagner pouvoir ni na lutte ti ala, na conviction ti ala. Hein? Ala peut ti mu exemple ti mbi. Mbi commencé na 1976 titene mbi déranger empereur, parce que mbi yeda na tënë ti empire ape. Amu mbi aza mbi na kanga. Tongaso amu aMazet, amu aKossi-Bella, amu aAngoua, amu ala bi ala na kanga. Parce que ala so ayeke alutteur. Amara ti ambi so laa. Mbi laa mbi li na kanga kozo ti ala. Après awe si aMazet, aKossi-Bella, aWakanga, aMete-Yapendé, ayeke ala so lani ala yeke alutteur. Na temps ni so abe ala yeke lutter tënë ti démocratie. Ala yeke lutter na ngombe ape. Hein? Tënë ti ambeni so fafaso ala ga awe, ala sigi na aparti wala accaparer aparti awe, ala so ala yeke ti ala alutteur ape. Ala so ala hériter ti ala hériter ngo. Hein? Si aga ti si na temps ti Patassé, mbi za iri ti mbi ti ga candidat. Lo yeke na pouvoir, mbi gue mbi déranger pouvoir ti lo, mbi sara campagne, mbi tene tënë titene azo ama go ti mbi, titene ajeune ama go ti mbi. Mbi hinga kue mbi yeke ga président lani ape. Mais voix ti mbi awu na nduzu, azo ama ahinga atene, ah, baa démocratie aga kodro awe, le ti ajeune akomanse ti sigi awe. Tongana ti so e baa na 2015, hein, ajeune fadeso alondo titene ala yoro le ti ala daa, li ti ayeke 30. ADoubane ayeke ga, aCapoue ayeke ga, aDoubane aga aracheter so amu ala mungo lani na nzo si aza ala na ya ti ministère so, fadeso lo ga lo wani, lo hinga ngangu ti politique awe, lo gue ti tara ti ga président. Fade ague ti mu Serge Bokassa so Bozizé amu lo a-initier lo na ya ti gouvernement parce que Bozizé ayeke très proche ami ou aide-de-camp ti babâ ti lo. Babâ ti lo, Jean-Serge Bokassa, afaçonner vie ti Bozizé mingi. Et donc na récompense, Bozizé ague amu lo gratuitement, aga anommé lo, aza lo député na place ti mbeni zo so adoit titene agagner élection ni lani. Mais Bozizé ague amu lo, e dédommager zo ni so lani awe, Bokassa aga député. Après, tongana amarché mbirimbiri ape, Bozizé amu lo aga ni na ya ti gouvernement. Mais na 2015, lo tene non, lo peut encore ti ye titene amu lo gi nzo ou amu lo gi cadeau ape. Lo tara tere ti lo. Mais lo tongana lo tara tere ti lo, lo ga koli. Lo wara, lo sara surprise na milieu ti ajeune. Surprise. So lo sara kota campagne ape, mais lo hon ambeni akota zo so ayeke akota homme politique so ala tara tere ti ala depuis giriri. Lo sigi amake quatrième na milieu ti Akota azo so kue, mo baa, ayeke so, ayeke ala so, ayeke peut-être, ayeke afutur président ti kodro laa. Ala so ayeke angangu molenge ti kodro, ala tara tere ti ala. Si ga ti baa aBarkes kue atara tere ti ala parce que amu Barkes nzo aussi titene lo ga maire. Parce que fade ayeke élection municipale, ka lo peut ti ga maire lani ape. Tënë ti famille amu lo, lo ga maire ti Bangui, alors que maire ni lani ayeke Abossolo laa so lo aider Bozizé na ya ti rébellion. Bozizé amu na lo poste titene tongana ni sara coup d'État ni, ni gagner awe, fade lo laa lo yeke ga monsieur le maire ni. Mais tënë ti famille aga si awe, aga dribbler Abossolo si amu Barkes, si quand même Barkes asara mbeni kua so aplaire na acentrafricain, apparemment. Aplaire na acentrafricain. Mais amu lo gi nzo, tongana fade ayeke élection municipale, e peut ti hinga ape. Mais Barkes atene non, ti effacer mungo ye so amu e gi nzo so, ni kue ni ga candidat titene ni gue ni tene tënë na apopulation titene ama ni. Lo gue lo wara kete kete escorte lo, so ayeke bien. Donc ajeune ayeke mingi, mbi peut ti de iri ti ala kue pepe. So ayeke ajeunesse ti kozo giriri si e sara ngbii si e si laso. Mais ita ti e Dologuélé so lo yeke ngangu molenge ti kodro, na 2015 angba kete lo ga président. Azo so avoté Dologuélé mingi na 2015 ayeke azo so ayeke na tranche ti âge ti 18 jusqu'à 30 ans, même jusqu'à 35 ans. Parce que ala hinga histoire ti Dologuélé pepe. Ala hinga avene so azo atene na iri ti Dologuélé pepe. Wala ayeke vene, wala ayeke taa-tënë. Ajeune so ti 18 ans so ala hinga ape. Parce que na 2015, Dologuélé ayeke lani ministre de finances, asara 17 ans. Donc ade ti du azo so avoté lo lani na 2015 so ape. Ala yeke gi na 18 ans na 2015. Alors que na 1998, ala ngba gi bébé. Ala hinga ti ala ye so apassé ape. Même ala so ayeke na 5 ans lani, ala hinga ape. Ala ma, ala hinga tënë so azo ayeke tene na ndö ti Dologuélé pepe. Mais mawa ni ayeke ti so tongana a investir lo candidat titene lo ga lo dekapa ande na 2020, 2021 so na iri ti URCA titene lo ga président ti kodro, lo tene mbeni tënë so ayeke na lege ni ape. Si avant titene mbi développer tënë ni, mbi hunda na Anicet Georges Dologuélé titene lo hunda pardon, lo retirer atënë so lo tene so avant que ça soit trop tard. Mbi tene so ndali ti nyen? Parce que lo gue na radio Ndeke Luka ti gue ti tene tënë contre Touadéra, contre président ti kodro. Parce que Touadéra laa ayeke chef ti exécutif, lo incarner majorité. Lo Dologuélé, lo laa lo autoproclamer tere ti lo leader ti opposition démocratique. Donc tongana investir lo awe, si ahunda lo ndö ti RFI, lo tene tënë, lo tene gi sioni tënë ti président Touadéra so ayeke adversaire ti lo politique. Parce que lo yeke na ya ti opposition. Tongana Ndeke Luka a iri lo, ahunda lo titene lo tene tënë que ye so tongana lo ga ande président ande, parce que a investir lo fafaso awe. Ajeune ti URCA na akoli na awali ti URCA amu confiance na lo, a investir lo titene lo ga candidat. Mais tongana lo gue na ya ti radio ti Ndeke Luka so azo ayeke ma mingi, lo doit ti gue ti tene tënë ti ye so ande lo yeke ga, tongana lo ga ande président, fade lo yeke sara tongaso. Lo doit d'abord titene lo mu merci d'abord na amilitant ti lo, na azo so si aye pokoni titene a investir lo si lo ga candidat ti gango président ti 2020, 2021. So laa lo doit ti tene. Mais lo gue titene lo tene tënë ti mbirimbiri ape na iri ti Touadéra, na ndö ti aturugu kpale, na ndö ti agestion. Si journaliste ni aga ahunda lo mbeni question. Mais gi question so, question ni asolo ngangu mingi. Parce que i ahomme politique, i so e gue titene ayeke hunde i na ya ti aradio so, ayeke mu protocole d'interview. Ayeke question so mo laa mo yeke mu na journaliste ni en général si lo posé na mo, et puis aussi lo peut ti mu mo na lo mu aquestion, lo peut ti nguru ya ni kete aussi lo posé na mo. Ça veut dire que Dologuélé ahinga bien que fade journaliste ayeke posé na lo question na ndö ti tënë ti 10% so ayeke tongana tendon d'Achille ti lo. Lo laa lo hunda na journaliste ni titene aposé question so. Fade lo ke wara réponse titene lo kiri na ni. Mais kozo si mbi ga na ndö ti tënë so lo tene so, mbi ti tene na a-ita ti mbi acentrafricaine na acentrafricain. Opposition ti Dologuélé na Touadéra ayeke gi après élection ti 2015-2016. Mbi tene so ndali ti nyen? I na aDologuélé na aTouadéra kue, li ti i ayeke 30, so ayeke 30. I gue ti degaba ti ga président de la République. Fade oko na milieu ti e ayeke ga ande président. I 30 so kue laa e gue ti ga président ape. Gi oko laa si ayeke ga président ni. Mais guengo ti e ti gue ti degaba so, e ke nga e gue na opposition na mbeni zo ape. Parce que mbeni gbia ti kodro ayeke na ndö ti pouvoir ni so si lo kue lo yeke candidat ape. Samba Panza ayeke ti lo candidat ape. Lo yeke ti lo simple arbitre. Même arbitre lo yeke ni ape. Arbitre ayeke Cour constitutionnelle. Donc e so e gue so, e kue e gue gi à égalité. Mbeni zo apeut ti ndi ti lo élection ape. Parce que azo so ayeke ndi élection ayeke lo so lo yeke na ndö ti mbata ti gbia ni. Si lo sara tout ti conserver pouvoir ti lo, lo peut ti gi tout titene lo ndi. Mais e so kue e ga so, e ga maboko ti e senge. C'est vrai, zo oko oko aga na projet de société ti lo. Mais aprojet de société so e ga na ni lani so ayeke nul et nul d'effet. Parce que Samba Panza, au travers ti forum ti Bangui, a imposé na e déroulement ti kua so tongana mo so mo ga président awe, ye so mo doit ti sara, mo yeke doit titene mo mettre en application 630 recommandations ti forum ti Bangui. Donc atënë ti avene so e ga e tene na radio, tongana l'heure so e ga président, e yeke leke chemin de fer. Tongana e ga président, e yeke zi diamant rapidement. E ga président, pétrole ayeke coulé. E ga président, uranium gi pan. E ga président, e yeke leke agba ti a-université. E ga président, e yeke leke ahôpitaux. E yeke conjuguer cinq verbes ti médecine so. Kue gi vene. Kue gi vene. Ye ni ayeke ti lo gi na ya ti recommandation so. Zo so adoit ti suivre recommandation ti suivi ni so ayeke Bindoumi na azo so ayeke na tere ti lo. Angangu amolenge ti kodro, ajuriste ayeke daa, asociété civile ayeke daa, a-Umaru Sanda so, azo ti société civile, asyndicat, ala yeke na ya ni. Angbere gbere gbia so ayeke na ya ti Samba Panza, ala kue ayeke daa. Lo Bindoumi, lo wande lo yeke magistrat, et puis kota zo ti droit de l'homme. Lo yeke na ndö ni. Gba ti azo laa ayeke suivre ni. Parce que ayeke arecommandation so laa si asara si e wara constitution. Madame Samba Panza apromulgué ni gi na ndapre ti le 30 mars ni. Gi ndali ti arecommandation so ni laa si e gue lani na élection. Gi recommandation so laa si constitution si asigi. Gi recommandation so laa si constitution aza la ti constitution titene asigi ni afini a-institution. Gi na ya ti arecommandation so laa atene tënë ti école ayeke tongaso, tënë ti hôpital ayeke tongaso. Baa tënë ti aturugu kpale so, il faut asigner accord na ala. Il faut bera ayeke ape. Il faut mungo coup d'état na ngangu ayeke ape. Plus jamais ça. Il faut asara DDR. Il faut asara RSS. Il faut asara aprogrammation, la loi de programmation militaire. Aye so tout ayeke na ya ti forum de Bangui so. Donc tongana Oko na milieu ti e so ayeke Touadéra. Lo ga ye lani awe. Gba ti e, e ga na tere ti lo. E mu na lo wango. Même azo ti MINUSCA, azo ti Union africaine, azo ti la France, à travers ambassadeur ti la France, abongbi e tout. E na aDologuélé, aZiguélé, abongbi e tout, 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 tout. Na ndo ti, iri ti lo ni zo wa? Ndo ti Onanga-Anyanga. Kâ na mbage ti corniche kâ. Abongbi e tout atene yo, kodro abuba mingi. Bon, e sara mbeni sorte ti gouvernement d'union nationale. Hein? E ye pokoni tout, e kue e ma tere. Hein? Fadeso, Touadéra na Dologuélé na ambeni akota zo ti kodro ni, ala ma tere titene e sara union sacrée. Titene e leke kodro ni na ya ti ngu oku so, e gue ngbii tongana a-ita recommandation ti Bangui so, e gue na ni, e gue na ni, e gue na ni, e gue na ni ngbii 5 ans ahunzi awe. Fade e yeke sara mbeni élection titene zo so agagné, e continuer gi na ya ti ye ti recommandation so tënë ti 10 ans, 15 ans. Parce que recommandation ni so ayeke ngangu mingi. Ayeke ni laa adoit titene afondé fini république. Mais aga si na mbeni milieu, e gue titene e sara ti dengo gaba ti gango député. Mais ti gango député so, gi amême azo so si ala za iri ti ala ti gango président si ala échoué awe. Même azo so ala za iri ti ala ti ga encore président ti assemblée. Na ambeni akete kete awali na tere ni. Aga ngangu awe. Aga ngangu. Hein? E gue e aider Meckassoua so lo aussi na mbage ti corruption passive, hein? Ti anda adéputé atene ni yeke mu na ala zo oko oko voiture, camion, so ayeke tongana corruption laa. Lo handa ala atene l'heure so tongana ala voté ni, ni yeke mu na ala clé ni. Parce que lo profiter na ti so que lo yeke musulman, premier ministre ni déjà ayeke chrétien, président ni ayeke chrétien. Hein, alors que e yeke na kota problème so, sewa ye ti fâ entre achrétien na amusulman so e yeke tongana ita ti babâ oko mama oko. Parce que ayeke Boganda na Senoussi laa aleke kodro so lani. Mais ya ti kodro aye ti fâ so. Ah, Touadéra o. Mbi laa mbi yeke conseiller ti lo. Ade ti nommé mbi ape. Ah, Touadéra, ita ti mbi. Il faut mo sara kue, e mu mbeni musulman, e lo za lo, lo ga président ti assemblée. Fade musulman ni so ayeke zo wa? Ayeke Meckassoua. Lo yeke zo so, lo yeke quand même kota zo na ya ti kodro so. Hein? Lo yeke directeur de cabinet, lo yeke ministre d'État, hein? Directeur de cabinet ti premier ministre, ministre d'État, hein? Lo sara kua ti kodro so ngangu mingi. Fade e yeke aider lo titene lo ga président ti assemblée. Hein? Ambeni azo na tere so, ala baa mbi, ala tokua na mbi. Mbi so ala baa mbi tongana ala yeke zonga mbi kirikiri so, ala tokua mbi. Titene mbi ta, e leke lege titene ala ga président ti assemblée. Hein? E baa pekoni gba, mbi tene ala tënë ti vérité. Mbi yeke diri ti zo ge laso ape. Mbi tene ala tënë ti vérité, mbi tene, baa ayeke mo ape. Ah, ita ti mbi ti wali ayeke mo ape. Ah, ita ti mbi ti koli ayeke mo ape. Mais ayeke lo so laa si titene e mu lo. E mu tere ti e, e gue na peko ti ita ti Meckassoua. Hein? E battre campagne ti Meckassoua. Mbi gue même na da ti mbeni candidat ni so lo ye ti ga président ti assemblée so fade mbi yeke diri ti lo, ayeke Bertin Beya. Hein? Bertin Beya asara kota meeting na ya ti da ti lo, lo na wali ti lo, paix à son âme, Nadia Beya. Hein? Mbi gue si kâ, wali so ato ngasa, taba, pendere, za achoucroute wala acouscous na ya ni. Lo mu so lo mu na mbi, lo mu kota tawa ni lo mu na mbi atene Ngouandjika, ka mo gue, mo na afamille ti mo ague ate. Hein? Mbi gue mbi battre campagne ti Meckassoua na ya ti da ti mbeni candidat ni, na ya ti da ti Beya. Beya atene oh, mais Marty, kua ti e si mbi sara so, mbi peut ti ga ti battre campagne ti Meckassoua ge ape. Mbi tene alors mbi ga ti tene lo parce que ayeke Meckassoua laa fade e yeke voter lo. Bon, ala gue avoter Meckassoua awe. Meckassoua asara nga gi kua ni na lege ni ngbii. Lo na président ayeke wara tere chaque mardi. Lo gue ti wara président, e na lo kue wara tere ngbii. Lo baa président ndo lo sigi lo baa mbi. E causer, e he ngia. Parfois e gue na restaurant e te ye. Kodro ayeke gue na lege ni. Hein? Vérité ni mbi tene na ala laso biani awe. Touadéra laa atumba Meckassoua ape. Meckassoua lo wara problème na azo ti KNK. Mama, ayeke Beya Bertin na Nadia so ala na Meckassoua ama tere ape. Laa aBeya Bertin laa ague ali gbe ti Meckassoua ngbii si akenda Meckassoua. Laso aBeya Bertin na aMeckassoua ala yeke bara tere, ala nguru tënë aza li ti Touadéra so. Avant vote so si Rambo apika pistolet, si Ngol Baba avoté Ngol Baba so. Avant vote ni, e na Meckassoua e wara tere ti tene tënë na téléphone awe. Meckassoua lo wani, lo mu voiture, lo ga na ndo ti Touadéra awe. Ita ti mbi Touadéra, mo zia mbi tongaso ape. Amolenge so ague ti sara kamene na le ti mbi. Baa kua so Bertin Beya asara. Baa kua so Bertin Beya asara. Lo na wali lo titene ala gue, ala buba ya ti démocratie titene ala zi mbi. Lo ga lo toto tere ti lo na Touadéra awe. Ayeke vene. Lo toto tere ti lo ngangu. Tene non, il faut Touadéra asara tout titene lo annuler vote so. Ou ape lo iri azo ti lo, lo iri amapenzi, lo iri ambeni azo ni so, lo tene tënë na ala titene ague si na vote ni kâ so e gagner. Touadéra atene non, so ni peut ti yoro tere ti ni na ya ni ape. Guengo ti lo kâ so lo pensé ti lo tene lo gue ti si kâ titene lo gagnant, si lo gue si kâ lo wara surprise. Si to fa lo hinga ti lo avant, ka lo ke ti gue. Mais lo mu quand même courage ti lo, lo gue kâ, si lo gue lo wara humiliation. Ayeke tongaso awe. Na ndö ni a-opposition ni akomanse ti accélérer, accélérer. Si fadeso ita ti e Dologuélé, lo so kue lo yeke candidat laa lo échoué. Si Meckassoua awara la place ti lo. Awe, ala ga fadeso na opposition systématique contre Touadéra. Mais tongana lo ga na opposition systématique contre Touadéra, tongana lo ti tene tënë na radio na iri ti Touadéra, il faut lo tene gi tënë na iri ti Touadéra. Mais titene lo gue lo qualifier ajeune, atene ala yeke a-âne, alele, akororo, apunda. Si lo tene acentrafricain ayeke amouton. Lo tene le Centrafricain est un mouton. So lo tene na ajeune laa, lo tene na acentrafricain laa. Ayeke tongaso si ayeke tene ape, Dologuélé, mo yeke centrafricain, mo yeke ita ti e, mo sara kua ndali ti kodro so mingi. Il faut mo kiri, mo gue, mo pardonner tere ti mo yo. Il faut mo zi tënë so na li ti mo titene demain atene tënë atene e kue, e angberingba so, e ni aga nduru ti kui na e awe, e komanse ti zonga peuple souverain. So ayeke nzoni ape. Mo gue ti tene atënë ti banque na akua so mo sara na kua ti banque. E hinga que mo sara kua na kua ti banque. Mo peut tene so na mbi Ngouandjika ape. E na mo hinga tere bien. Tongana mo sara kua na kua ti banque lani so, mo yeke sara kua ti agent de recouvrement ti BDAC. Mo yeke kota zo mingi. Bon ti BDAC ayeke na li ti Socatel lani. Li ti mo Gressada. Mbi ayeke ministre ti télécom. Directeur général ni ayeke Nzapa oko. Mo londo na siège mo ga wala na Brazzaville laa, mo ga na Bangui avant gango ti mo, mo sara lettre na mbi. Depuis kodro so mo yeke daa kâ so, mo tene mo hunda audience na mbi Fidèle Ngouandjika, ministre ti télécommunication et des nouvelles technologies. Parce que mo ga titene mo tene mbeni tënë na mbi. Mbi yeda na audience, mo ga na audience, mbi recevoir mo, mbi iri directeur général ti Socatel ayeke Valentin Nzapa oko, e ga mo sigi na adossier ti bon ti 108 millions. 108 ou 117 millions. C'était une centaine de millions so Socatel adevoir ni na BDAC. E na mo e leke tënë so na ya ti courtoisie. E ngba toujours ti pika kate ti e. Mo so lani mo yeke jeune, mo ga premier ministre, mo ga ministre ti finance, mo ga premier ministre. D'abord mbi aider mo na Washington titene mo ga premier ministre. Mbi tene tënë lani awe. Fadeso mo kiri mo gue na BDAC, mo kiri mo ga. Fadeso mbi laa mbi ga ministre. Mo baa, mo ga mo hunda audience na mbi. Ayeke mbeni kota fierté. E na mo e leke tënë mbi tout awe. Allez, mo mu lapara ti mo, mo kiri. Mo gue aussi na ya ti ambeni adépartement, mo hunda tënë ti ambeni abon ti BDAC so ali ti agouvernement. Mo gue hunda ala ngbii l'heure so mission ti mo akiri awe. Mo kiri mo gue mo sara rapport ti mo. Et puis mbi aussi mbi gue mbi sara compte rendu ni na conseil des ministres. Mbi tene baa mbi wara ngangu mbeni centrafricain so alondo na BDAC, akota banque, hein, ti Afrique centrale, aga e leke tënë ni. Hein, so ayeke lege ni laa. Hein. Mais ita ti mbi AGD, ita ti mbi Dologuélé, tongana mo le na kua ti politique, si mo yeke ministre, mo yeke premier ministre, wala mo yeke président, tënë ti nzi apeut ti hon li ti mo ape. Tënë ti nzi apeut ti hon li ti mo pepe. Azo ti kota be ayeke daa. Aussi a-opposition ti mo ayeke daa. Ayeke gi tënë titene abi na li ti mo. Même Boganda, amunzu poro lani, agi tënë ngbii abi li ti Boganda to tënë ti détournement ti mu lo ti za na kanga. Lo pika li ti lo ngbii si lo ga ti fa lani. Bokassa, zo ti nzi. Dacko, zo ti nzi. Ti vongo achâteau wa nyen, o nginza ti l'État laa lo nzi. Wala lo yeke na ambeni affaire ti lo, wa e hinga ape. Mais lo gue ngbii lo sara kanga. Akanga Dacko tënë ti nzi laa oko. O Kolingba zo ti nzi. O Kolingba anzi adiamant ngbii gi na ya ti adame-jeanne. O ya ti da ti lo, apatuku na a100 francs so, ni laa ayeke ton na carreau. Mais tongana Kolingba awara kua, paix à son âme, e gue na place ti kua ti lo ape. Hein? E so e yeke afamille ti lo. Mbi ayeke famille ti Kolingba. Ndali ti Sylvie Kolingba ape. Mbi ayeke famille ti Kolingba. Amolenge ti Kolingba a iri mbi oncle. Parce que mbi yeke na amolenge ti mene, ti afamille ti mbi, ti mene. Ayeke na ya ti ala famille Kolingba. Mbi gue na li ti kua ti tonton André. Hein? Mais ya ti salon, est-ce que apatuku so ayeke daa so agi vene ti discréditer azo? Oh, so nginza na Patassé, lo hunzi amilliard. Ka ala baa nga da ti Patassé na fu ge baa. Mo hunzi amilliard na ndo wa si mo louer gi da ti tonton Wayena ngbii, mo lango na da ti ambassade ti Gabon so a iri atene 124 so. So résidence ti ambassade ti Gabon laa. Mbongo atene lo atene ka ni yeke na da ti lango daa ape so, mbongo atene bon, mo na da ape, akungbi da ti mo lani kue azo giriri kue so, lango na ya ti da ti ambassade so. Si lo lango kâ awe. Kolingba akui na ya ti pauvreté. Patassé akui na ya ti pauvreté. E baa nga mbeni nginza so si amolenge ti lo awara poko ni titene asara da ti a-étage, asara mbeni ye ape. Gi vene, vene, vene. Ti fa preuve ni ayeke ape. Dologuélé, tongana journaliste ahunda mo atene mo, azo mingi ayeke tene ti 10% so. Mais fade nyen laa mo yeke sara titene tënë so akai? Parce que 10% so aga condamnement ti mo awe laa awe. Aza condamnement li ti mo. Mo doit ti he ngia mo tene oh, ka mo hinga ti mo buba tënë so azo ayeke tene ape. Hein? Zo so atene ni yeke na 10%. Ka lo ga lo fa preuve ni ma. Hein? Lo fa preuve ni awe. Hein? Awe awe. Hein? Tongaso ayeke tene na mbi atene mbi o, Ngouandjika, mo yeke teka mo tege so. Mbi ngba droit mbi tene non, mbi teka mo tege ape. Mbi laa mbi yeke roi ti teka mo tege ni. Awe. Zo apeut ti gi yanga ti mbi encore ape. Puisque mbi wani mbi tene na yanga ti mbi, mbi roi ti teka mo tege awe. Parce que tongana aza condamnement na ndö ti mo atene asomo so anzere na zo ni ngangu. Asomo so anzere na zo ni et puis ala yeke amplifier. Oh, Bozizé anzi nginza ngbi ngbi ngbi. Hein? C'est vrai. Akota zo ti kodro, apremier ministre, aprésident so, ala yeke na arakâ ti ala. Ala yeke na ye so a iri atene rétrocommission. Même aministre kue ayeke na rétrocommission. Hein? Ala peut ti tene tënë ape. Mbi sigi na ya ti live so, mbi sigi na nda ti ala tout. Hein? Mbi tene e kue so e gi azo ti nzi. Hein? Zo wa laa mo ti mo zo ti nzi ape, zo wa? Zo wa? Sista Ngola Ramadan. Amen, Sista Ngola. Amen. Amen. Au revoir.